Rohingyar murubbi añcthuwore matai loi zai Amerikar State Departmentor torfóttu Amerika direct juab di félaiye. Rohingya koumor murubbi ókkol, foila cúrur maze Háfez Ataullare tuáñra bon gorai diyanor maze beci afsus gorí nai. Saiyó ya, Amerikaye hoódde nize baze. Añí hoiddé no, onora fúinno hóboror maze. Foila cúrur maze Ataullare bon goráiye de, yián maze añí beca beci perecani zahir gorí, Amerikaye hoódde. Yar baade Rohingya koum, tuáñrattu tuáñrar hókore mariyóre lowa foribó. Añí mari loi di no faijjum. Añí mari loi di no faijjum, Amerikaye mari loi di no faribó, tuáñrattu nize baze tuáñrar hók, Rohingya koumottu. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladay Media News Group or member ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buliyóre. Baki halotor uore online or maze ai no farir mor báiyain, onorare hóbora hóbori fúnai no farir. Añárar halotor dusó ino. Baade yó bála bála ze kessú Allar torfóttu, Allaye fura Rohingya koumore hefazot goró, incállah, biiznillah. Amin ya rabbil alamin. Yar baade ekkán hotá añí yar age yó hoilam de asé fura Rohingya koumore. Ehón abbaró kessú hotá nizor Rohingya koumore message hísabe hotá hoitam mone hoódde, hotá ekkán lamba óile fúniba mor báiyain. Hásaton Rohingyar koumor activist ókkol, ziíne koumore lead gorér buli hoór, politics loi kélaiyóre Rohingya koumore de asé hók loi dibolla, ziíne Europe, Amerikar maze duñra-duñri gorér, dhoilla bodhoilla party ókkol banai, hé, Rohingya koumor hók loi dibolla hoi, habos loi, holom loi, tará ziíne duñra-duñri gorér hoór. Tarár muúntu onora hámica fúno, ítara ki hoóde koumor bazarot aiyóre. Hoóde añára koumolla beci ham goijjí, ar gorát así. Kessú hotá hoóde luwai raká foré, cúwa sáte raká foré, kessú hotá koumore hoói no farir. En hoóiyore tará hoó. Ar kessú hotá ziín hoó, íin ó bekkún dekídde bekkún misá hotá hoiyé de. Kessú hotá hoói no fari hoiyóre nohoó, ar kessú hotá hoóde íin ó de asé, dekídde bekkún misá hotá hoiyé de. Ekkán hók hotá no. Yián ó sobut de hábar dóile, aijja sobut duniyar muúntu aigiyé goi, goto hailla lóti onora fúnor. Ar Europe, Amerikar maze ziíne Rohingya koumor hók loi dibolla hoi politics loi kéla duniyar community dú hátot loi. Ítara foila cúrur maze ki goijjé só? Edde háttú koumor hók loi dibolla politics loi kéla hoiyóre tará asé activity gorér, Amerikar dú hátot loi, UN or dú hátot loi. Hé? Aijja zetó maze Mog bagi Arkanor zominore de asé kobza gorí félaiyé, ítara politics ore bodoli félaiyé. Dekídde. Hé? Ítara edde háttú koumolla hók loi dibolla hoiyóre duñra-duñri goré, taráttu gorá foittó ki, ítara goijjé ki só? Hók loi di faijjé de ar loi di faribó de endilla ekkán honó ekkán taráttu faiyé no za. Koumore zedún hoiyé bekkún misá hotá hoiyé de, hók hotá ekkán no hoó. Foila cúrut saiyé. Íin goitté goitté, koum loi bokiti goitté goitté, onti Mog ókkole, Mog bagi ókkole ziín de asé Rohingyar bafdada zinda ducmon, híine Arkanor zominore kobza gorí félaiyé. Arkanor zominor maze, zominor maze Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Rohingya koume de asé politics ore bodoli di félaiyé, dekídde. Hondilla bodoli diyé hoilé sobut añí onorare dehái. Añí yar age hoilam de asé. Ítara politics ore bodoli félaiyé. Rohingyar politics ore géla de ítara. Mog bagire Arkanor zominor girós banai di, Rohingya koumore de asé Mog bagir hátor maze gulam banai don. Amerikar dú hátot loi, saiyó ya. Mog bagiye Arkanore kobza gorí faijjé de. Mog bagi UN foijjonto foóñsi no fare. Amerika foijjonto foóñsi no fare. Onora bekkúne zano de hotá. UN or maze de Amerikare Mog bagire loi zai hone diyé? Rohingyar murubbi ókkole. Sobutor sáñte asé hotábattá bekkún. Rohingyar murubbi ókkole ei Mog bagi ínore Amerika foijjonto foóñsai diyé de, UN foijjonto foóñsai diyé de, onora deikkó. Buijjó né? Tóile ei murubbi ókkole ki goijjé? Amerikare Bangladecor maze de asé loi zai, hé, dawot di, Bangladecor dú hátot loi, Indiyar dú hátot loi, ei Rohingyar murubbi ókkole ine Amerikare de asé Mog bagi loi lettu gorai dilo. Onora bekkúne deikkó, sobut asé. Onora video clip maze deikkó. Amerika Bangladecor maze zai Mog bagi loiyóre tará de asé lettu goilló de, ín gorai dilo hone? Rohingyar murubbi ókkole. Buijjó né? Tók, accá, Rohingyar murubbi ókkole de asé Mog bagi ókkolore, Arkanore Mogor dec banai di, Rohingya koumore Mogor hátor maze gulam banai don. Tara yián betor dekí. Tóile hé mozin Mogore de asé Amerikar letto gorai diye, Amerika Bangladecot loi zai. Deikkó onora bekkúne, sobut asé. Online or maze onora bekkúne deikkó, Mog bagi Amerikar military general ókkol loi de asé hát miladde, hotábattá hoódde. Tók, eçé hottú yián tók. Ar eçé hottú Amerikaye de asé Bangladecor zominottú Arkanor zomin foijjonto de asé duñri aiccé. Hálot saiyé. Hé dekédde, eçé Cina asé. Dekédde eçé Cina asé. Ze Cinar loiyóre baziyóre yar age Vietnamor loraittú Amerikaye de asé 12 bosór fán, 12 bosór fán fiça háiyóre, Vietnamor loraittú Amerikattú wafes aá foijjé. Cina íba Bormar maze asé. Te Bormar hálot dekíyóre Amerikaye dhorai giyói. Kiyólla yar age 12 bosór fiça hái aiccí Vietnamor loraittú. Amerikattú ín kiyal asé. Buijjó né? Tóile Amerikaye aijja de asé Rohingyar murubbi añcthuwore matai loi zai Amerikar State Departmentor torfóttu Amerikaye direct juab di félaiye. Rohingya koumor murubbi ókkol, foila cúrur maze Háfez Ataulláre tuáñra bon gorai diyanor maze beci afsus gorí nai. Saiyó ya, Amerikaye hoódde nize baze. Añí hoóidde onora fúinno hóboror maze. Foila cúrur maze Ataulláre bon goráiye de, yián maze añí beca beci perecani zahir gorí. Amerikaye hoódde. Yar baade Rohingya koum, tuáñrattú tuáñrar hókore mariyóre lowa foribó. Añí mari loi di no faijjúm. Añí mari loi di no faijjúm, Amerikaye mari loi di no faribó, tuáñrattú nize baze tuáñrar hók, Rohingya koumottú hátiyar dóriyóre tuáñrar hók lowa foribó. Foila cúrur maze saiyó, Ataulláre bon goijjé de yiánor maze Amerikaye perecani zahir goijjé. Baade ki hoiyé? Murubbi hínore, tuáñrar hók tuáñrattú mariyóre lowa foribó, añára tuáñrare háiddo di faijjúm de, saáijjo modot hín gorí faijjúm de, dabai ocúd di faijjúm de, hána wagaira din, refugee ókkolore din, hín diró mumikó diyum, añára zari raikkúm, lekin añára tuáñrare hók loi di no faijjúm, hátiyar dóriyóre. Yián tuáñrattú lowa foribó de. Direct siriyóre juab di félaiye. Tóile ebar Rohingya ókkol buzó. Tarár plan, Rohingya koumor plan, Rohingya koumor murubbi ókkolor plan, bekkún fél ói giyé ekkebare. Tará ziyán kéyal goijjíl, Amerikar uddúa matai loi zai Mog bagi loi letto gorai di, hé, Arkanor zominore Mogor dec banai di, buijjó né? Rohingya koumore de asé tarár hátor maze gulam banai di bola sail Mog bagir hátor maze. Yián Amerika zaiyóre eçé gúri saiyóre dekédde eçé, hé, uba asé, baijja asé, sinaijja asé, ze sinaijjar hátor maze de asé Vietnamor lorai maze Amerikaye 12 bosór fán fiça hái wafes aiccé. Eçé ar Amerika golibo né? Hálot ín dekí Amerika wafes ói giyé. Direct sirif juab di félaiye. Guliyóre juab di félaiye tuáñrar loi. Tuáñrar hók añí mariyóre loi di no faijjúm. Tóile fura Rohingya koumor murubbi ókkolor plan ekkebare fél ói giyé né? Ekkebare nakam ói giyé né? Koume, añí yar age hoiyí fán, koumor loi zedún tará hoiyé bekkún misá hotá hoiyé de, hók hotá ek hotá no hoó, hók hotá ek hotá no hoó. Buijjó né? Kessú hotá cupai raká fore, hoi no farir, en hoiyé de hín de asé, bekkún misá hotá hoiyé de. Ar ziín hoi fare hoiyé, híno misá hotá hoiyé de. Ziín hoiyé híno misá hotá hoiyé de. Buijjó né? Tóile fura Rohingya koum, ebar buzó mor báiyain. Rohingya koumor murubbi ókkole fura Rohingya koumore ekkebare jahannamot dufai diyé né náki no de? Tuáñra hoó sai hotágan. Zará fúnor mor abas bekkúne fúniyóre hotá, onora insáf gorí hoó sai hotágan. Rohingya koumor murubbi ókkole ín goilló de ki? Ar tarár muúmikar plan ki? Yián to honó no zani. Tarár plan to ahéri foijjonto fúrai giyé goi dekí de. Tará ekkán zinis beci dhoóñr golot goijjé. Tará ta, hé, politics loi kéladde, kélaiyóre de Rohingyar hók loi di no fare de, yián Rohingya koume age lóti zane. Zane de hétolla Rohingya koume edda hottú Rohingyar hókor jomaat íba toiyar goijjíl de. Íbar murubbi aró tará bon gorá failo. Íbar murubbi aró tará bon gorá failo, Bangladecót diyóre, óde óde en Rohingya koumor murubbi ókkole. Ín sobut sáte añí hoi din. Yar age bekkún tará hoiyé de, tarár abas ókkol asé. Ataulláre keéngorí bon gorá fore de tará zane. Tará hoiyé de hotá ókkol bekkún asé. Háfez Ataullah sábore bon goráile de óde óde ítara. Tarár plan de hon félai fél ói giyé goi. Tará muúmika ar kessú goríbar nái. Háiddo dibo Amerikaye, Amerikare hoi diye. Racon wagaira dibo. Lekin Amerikaye nize baze hátiyar dóri, hé, UN ore gola di mariyóre, R2P gola diyóre, Arkanor zominor maze Rohingyare hók loi dibo hoó de yián Honodin no faribó. Amerikaye clear gorí hoi di félaiye. Tóile ebar aiyó, Rohingya koumor murubbi ókkolor plan fail ói giyói né? Fail ói giyói né, mor bazi ókkol? Toi añára Rohingya koum ókkole iín bekkúnore zani fari, buzí fari, hókkor jomaatore banail di, Hafez Ataullah sábore tuli dil di. Tóile emotto Amerikaye nize baze perecani zahir goijje, Hafez Ataullah sábore bon goijje de yíanor maze. Toi ehón to tará kissú goríbar nái. Fura Rohingya koumore hoidde, ehón Rohingyar murubbi ókkole zará politics loi gelar, duniyar community loi miliyóre Rohingyar hók loi dibolla hoór, ítarar kissú goríbar nái. Ítarar plan saf gorí félai giyói. Tóile nizor koumore de ítara dhufai dilo, nizor koume zibá hókor jomaat banail, híbar murubbi óre tará ki buli bon goráilo? Hotá buzón né? Añí fura koumore ekkán zinis aroz goijjóm de, mor báiyain, Rohingya koumor murubbi híinore, ziíne Rohingya koumor murubbi Ataullah sábore, hókor jamaator lidar zibáre bon gorá faiyé, añárar jeneral, hé, Abu Ammar sábore zibá ziíne bon gorá faiyé, iín Rohingyar murubbi ókkole bon gorá faiyé de, ítara hoiyé de hotá loi, iín clear sobut. Ekkán hotá fura Rohingya koume aroz goré de, fura Rohingya koumore, yar fura Rohingya koumor zará activity goré hoór ítarare, tuáñra to Rohingyar koumor hók loi di no faribá, no faroyó, yahóno no faribá. Ekkán ham tuáñra goró, golot ziyán tuáñra goijjó golti, yían tuáñrattú hál gorí diya foribó. Golti yían ki? Tuáñra Hafez Ataullah sábore bon goráiyo. Tuáñra Amerikare zeén gorí faro, Amerikare aroz gorí faro, Bangladecore aroz gorí faro, Indiyare aroz gorí faro, ziínore átot loiyóre tuáñra Mog bagire lettuwe gorái dila, buijjó né? Ítara bekkúnore aroz goró, Hafez Ataullah sábore eri dibolla. Yían fura Rohingya koume aroz goró, añí abbáro hoóir. Rohingyar murubbi ókkol ziíne Rohingyare borbad di félaiye, íinore bekkúne Rohingya koume ítarare aroz goró de, Hafez Ataullah sábore tuáñra bon goráiyo de, Ataullah sábore Bangladecóttu tuáñra riha gorábo. Íba sára Rohingya koumor kiccú óibar nái. Kiyólla hálot onára buzí faijjó, tuáñrar plan program zedún accíl bekkún fail ói giyói goi, Amerikaye direct kúliyóre juab di félaiye de tolla. Tuáñra ekkán ham gorí dizo, fura Rohingya koume komse kom tuáñralla dua óile goré fán. Tuáñra to kessú gorí no fari, no faribá. Ziyán tuáñra nize baze tuáñra nizor áte goijjó. Hafez Ataullah sábore bon goráiyo de, Hafez Ataullah sábore eri diyabo, riha gorábo. Yían tuáñrattú hámaká gorí di za foribó. Rohingya koume, fura koume ítarare aroz goró. Rohingya koume ítarare aroz goró. Hafez Ataullah sábore ítarattú riha gorí di fara foribó. Ítara bon gorái de tolla ítara faribó yó. Amerikare átot loi fare, zare átot loi fare. Tará zeéngorí bon goráiye héngorí Ataullah sábore eri dito hoó. Hafez Ataullah sáb sára Rohingya koumor azadiyó no faiba, Rohingya koumor cántiyo no faiba. Hotá buzó né? Fura Rohingya koum ókkol. Híbare eri dibolla buli fura Rohingya koume ítarare zeéngorí faro, Rohingyar murubbiínore onora aroz goró. Arekkán beci hótara dikir añí, beci hótara dikir yían hoói zair. Kiyólla Bangladecor hálot buziyóre hoóidde añí. Bangladecor maze ehón zibá iya itamadda asé, Daktor Yunus sáb, ibá honó koume banaiyé de no, bút diyóre banaiyé de no. Ibá iya itamadda insán asé. Buijjó né? Muúntu zaiyóre bút óibo. Bangladecor koume abas tulí de onora fúinno. Daktor Yunus sábor hélaf beca beci abas ókkol uçér. Age zaiyóre bút óile hone fa Allahu alam. Dekídde, óde Awami Lig abbar aibar héndilla Allah Allah asé. Awami Lig hókumot zodi Bangladecor maze abbar aiyédde óile, Hafez Ataullah sábolla gom gorí hótara asé. Añí abbar hoóir, muúmikká Bangladecor maze bút óiyore zodi Awami Lig party zodi arbar Bangladecor maze poweror maze aiyédde óile, Hafez Ataullah sábolla zanor udda hótara mor báiyain. Kiyólla añí bekkún zani dei, dekkí dei, fura Rohingya koume deikkó dei, zano dei, onorattu bekkúntu buzí fara foribó hotá yían. Ehón Daktor Yunus sáb de kessú no de. Ibáre bon goijjé, sirif durme raikké de. Zodi Awami Lig hókumot aiyédde óile, ibáre Hafez Ataullare juta muta elzam di, ibár zanor udda hótara, kiyólla yar age Bangladecor maze dekkí onora, dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol, ziyólor maze bon accíl de Bangladec azadir somoi, óibar somoi bon goijjé de ulama party, híinore udda Awami Lig party hókumot faiyóre ítarare fáñci di. Onora deikkó né? Étolla hoóidde, Allah no gorók, Bangladecor maze bút gorí zodi Awami Lig party baiyédde óile Hafez Ataullah sábor zanor udda hótara. Étolla hoóidde, fura Rohingya koum, onora ei murubbi ziíne Rohingya koumore dhufai diyé, ítarare aroz goró. Ítarattu Hámaká Háfez Ataullah sábore riha gorí di fara foribó. Kiyólla ítara bon gorái diyé tolla. Amerikar loi hátot gorí tará bon gorá faiyé. Ítarare Amerikare hátot loi, Bangladecóre hátot loi, Indiyare hátot loi tará ziínot diyóre Háfez Ataullare bon goráiye. Hámaká Háfez Ataullah sábore riha goráibolla fura Rohingya koume ei murubbiínore aros goró. Ítarattú yián hámaká gorí za foribó. Ítarattú hámaká gorí za foribó. Añí eddúr bái hoiyúm. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.